Vi har fått in de nya siffrorna från vädsföräldrarna. Det är inte bra. Åh, nej. Islänningarna är fortfarande bäst. Oh, jävla islänningar. Vi måste vara bästa nationen, jag vet. Jag orkar inte det här. Vi har försökt allt. Det är en person som kan stoppa islänningarna. Du menar inte? Ja. Inspektor Svensson. Jag tar dessa islänningar och kränja dem som insekter! Góðan daginn. Daginn. Mætti ég tala við þig heimsforeldra? Já, ég einmitt heimsforeldri. En væri hægt að sannfæra þig að hætta? Nei, held ekki. Það er svo gott að sleppa. Og hægt að gera svo mikið fyrir alla pengana. Til exempel, kaupa Nordvíken borð í IKEA. Góðan daginn. Góðan daginn. Mætti ég tala við þig heimsforeldra? Já, mér líst mjög vel á það. Ert þú með bankareikning í Sverige? Nei, reyndar ekki. Ja, smá spes. En allt í lagi, ertu með PayPal? Er það nöðsynlegt? Já, ef þú ætlar að verða heimsforeldri í Sverige. Já, ert þú þaðan? Nei, já, bara venjuleg Íslending. Hvaðan nákvæmlega ertu? Gjúlbringu. Gjúlbringus Ísland. Góðan daginn. Góðan daginn. Já, hér fyrir hönd UNICEF. Á Íslandi. Hvernig get ég aðstöða þig? Þú ert með alle pengana fyrir alle heimsforeldra á Íslandi. Jú, akkurat. Ég glemdi. Skilur ekki honum heima. En má ég taka pengana og fara með í bankar í Sverige? Já, það þarf lykilorð. Lykilorð? Abba? Gimmi? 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 Jú, það er rétt. Já.